G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ caˉ te leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ g'aw nyi tuˬ, 136 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ te te leh ngaˇ. 136 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ te te leh ngaˇ. Awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ te g'a ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh, mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ nyi teˇ geh chaw kaˬ lo chehˇ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceuˇ caˬ awˬ jaˇ leh yaˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ hui yawˇ hui ceh nyi hk'aˇ maˇ suh leh, G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ ma g'a ve ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ, 35 hk'awꞈ g'aw nyi ve, 25 hk'awꞈ g'aw nyi ve leh chi hk'awꞈ hpawˇ ceh teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh shiˍ sheh k'ai laˇ ve ponˬ laˬ ve htaꞈ teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ leh kuˬ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ chehˇ ve ngaˬ nawˬ hui awˬ lawn hk'aˬ ma maˇ shiˍ. Awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ teˇ naꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te ve nawˬ hui laˍzaˍ vaˍ ceuˇ caˬ awˬ hk'aˬ hk'e te laˬ ve kaꞈ a ciˉ piˇ laˇ k'oˆ leh g'aw nyi leh g'a shiˍ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ a shu le choˬ kaꞈ chehˇ leh nawˬ hui awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve, ngaˬ a shu le. 35 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ Htaiˇ chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon e kaꞈ, awˬ baˬ hpawˇ mvuhˇ miˬ hpaw la leh choˬ kaꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 50 hk'awꞈ ceh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ ma kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Htaiˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. 35 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve yaˇ hk'aw lo chi hk'e ceh ceh te g'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ g'a maˇ g'a caˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ teˇ geh g'a nyi htaˇ hk'aˬ ma G'uiˬsha bon uiˍ tuˬ cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh choˬ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ yaw tuˬ yoˬ mehˍ. อยากจะแจ้งพี่น้องที่ฟังภาษาไทยเท่านั้นนะครับ ผมจะใช้ภาษาลาหูเป็นหลัก แต่ว่าที่จอจะขึ้นภาษาไทย ดังนั้นก็ขอติดตาม เมื่อผมพูดภาษาลาหู แล้วก็พี่น้องอาจจะเห็นที่สกรีนหรือจอนะครับ For those who don't speak Thai or Lahu, just be patient with us because I don't prepare English today. So just find somebody else just nearby you, get help. Maybe give me some summary of the message that we're gonna look at the scripture this morning. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ geh choˬ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 35 hk'awꞈ, 35 hk'awꞈ hk'aˬ hk'e te leh a yeˇ uiˍ ve le. Nyi a sheˍ, oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ. 25 hk'awꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo G'uiˬsha kanˉ te ve chaw htaꞈ dawˇ nawˇ leh yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ, leuˉ leh k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpawˇ ceh kaꞈ hk'awꞈ ma le awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw cawˇ ve, teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ ceh ceh 35 hk'awꞈ ceh ceh te law chehˇ leh G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw ve mehˍ. Chi pa taw laˇ g'a k'o na maˇ g'a, oˇ kaˇ laˇ ve awˬ liˇ ca te k'o 25 hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve cawˬ ve, 50 hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve cawˬ ve, 75 hk'awꞈ teˇ pawˆ maˇ k'o 100 hk'awꞈ cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aˇ ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ g'a leh maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Laˇ g'a kaꞈ chi hk'e haꞈ yuˬ leh te paˇ. G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh ve chi teˇ hk'awꞈ law tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh cuˇ caˇ leh te g'a cawˇ ve chi kaꞈ na g'a piˇ mehˍ. Laˇ g'a k'o kaˇ laˇ awˬ hk'aˇ g'aꞈ yuˬ leh awˬ liˇ 25 hk'awꞈ 50, oˇ hk'e maˇ k'o te maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e maˇ te k'o awˬ bon kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ k'awꞈ hoꞈ keu paˇ mehˍ hk'e maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon uiˍ ve chi teˇ nyi le le teˇ yanˇ le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te cawˇ ve, chi pa taw 35 hk'awꞈ daꞈ jaˇ. Neˇ hk'awꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma G'uiˬsha lehˬ bon uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve le. Oˇ hk'awꞈ ma le ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ, laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a cawˬ k'aw lo laˍzaˍvaˍ 17 k'oˆ ve, Daˍviˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ leh ngaˬ yehˬ k'a chi a shu le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ chi taw taw ngaˬ htaꞈ shiˍ sheh k'ai laˇ ve chi beuꞈ hk'aˬ ma hk'aˬ ma hk'a gaˬ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le, nawˬ ngaˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chi ma ma chiˇ a nyi sheˍ. Hk'a dehꞈ k'o teˇ geh mui leh yaꞈ shawˉ naꞈ aˉ hk'aw tawˆ la ve cawˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve chi kaꞈ hk'aˬ ma a tuˬ cawˬ leh G'uiˬsha bon hkawˇ yaw cawˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw yaꞈ nyi cuˇ caˇ gaˇ ve leh cawˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi ceuˇ caˬ cawˬ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ma maˇ cawˬ. Tcuh suhˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ g'a naꞈ laˇ ve g'aw nyi ve teˇ maˬ cuˇ caˇ gaˇ ve shiˍ shehˍ k'ai leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'aw g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma ha lehˬ ve chi teˇ maˬ pawehˇ te cawˇ ve yaꞈ nyi. 35 hk'awꞈ hk'aˬ ma a tuˬ cawˬ le. 25 hk'awꞈ hk'aˬ ma a tuˬ cawˬ le. G'a shiˍ chehˇ ve hk'aˬ ma ma haˍ ve shiˍ mehˍ awˬ lawn k'oˆ a k'o, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nawˬ hui awˬ liˇ cawˬ ve awˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'o, cawˬ k'awꞈ peꞈ nyiˉ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ laˇ. Kawˆ jaˇ ve yoˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ te ve. Teˇ nyi hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, shawˉ awˬ hk'awꞈ k'awꞈ g'a te maˇ g'a te naˍ maˇ shiˍ. Hk'awꞈ nyiˇ pawˆ leh chi hk'e dawˇ nyi cawˬ ve saˍ laꞈ chi maˇ chehˇ tuˬ cuˇ caˇ ve chaw cawˬ daꞈ. Hk'awꞈ nyiˇ pawˆ leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ sheh k'ai ve chaw laiˉ pawˆ haˍ ve g'aˇ hteꞈ te piˇ ve kaꞈ cawˬ paˇ mehˍ. G'a kaˇ ve caˇ na nyi mehˆ dawˇ k'o dawˬ. Cawˬ ceuˇ caˬ ceh mehˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ oˇ hk'e te a paˇ. Chi pa taw haˍ jaˇ ve mehˍ, 25 hk'awꞈ hk'e ceh huˉ yiˍ g'a tuˬ nawˬ hk'a dehꞈ k'o yawˇ lehˬ oˇ ve hehˆ paˍ ve, oˇ ve hkehˍ teˇ hpaˍ k'o lehˬ cheuˬ jaˇ ve jawˇmawˇ hkehˍ lonˉ naˍ maˇ shiˍ a. วิทยายุทธ์ hehˆ jaˇ ve teˇ g'aˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ ma g'a ve chi htaꞈ g'aw nyi ve ceh te mehˍ leh, cawˬ kaˬ lo k'oˆ te aˉ laˇ gaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le. Chi hk'e ma ma awˬ yanˇ ponˬ laˬ ve chi g'aw nyi leh bon uiˍ chiˇ mvuh ceh maˇ lawˬ mehˍ. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma G'uiˬsha shiˍ laˬ ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi g'aw nyi leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ. Dawˇ nyi oˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh, ceˬ hk'awꞈ hpawˇ 35 hk'awꞈ piˇ ve, 25 hk'awꞈ piˇ ve chi yaꞈ nyi te taˇ peuˬ aˉ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te te yaꞈ te cha tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ naˍ maˇ sheˍ. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ ve kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi leh nyi a sheˍ chi beuꞈ k'o suhˉ chehˇ ve chi 35 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ paw la ve chaw chaw ca maˇ maˇ ceuˇ caˬ chi k'awꞈ g'a nyi leh shaˉ k'ai tuˬ. Oˇ ve awˬ lawn maˇ k'awꞈ k'aoˍ maˍ leh aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ te tawˆ k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la tuˬ haˍ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ a. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ponˬ taˍ ve hk'awꞈ ma te a ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh dawˇ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ cuˇ caˇ teˇ maˬ te. Nyiˇ ceuˬ yaꞈ nyi te maˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi taˍ leh te g'a ve chi hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'a cuˇ caˇ sheˍ. Leh awˬ leh teˇ maˬ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'awꞈ ma le 35 hk'awꞈ ceh ponˬ taˉ leh taˍ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ leh chi hk'e le laiˉ maˬ laiˉ maˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, oˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ cuˇ caˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ uiˍ la hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh dawˇ nyi. Awˬ lawn chi dawˇ g'a awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o ngaˬ k'oˆ laˇ ngaˬ laˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi shiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo chehˇ ve pawehˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ gaˇ ve g'aw nyi leh yaꞈ nyi pawehˇ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma chiˇ mvuh cawˇ ve chi teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Leuˆ yuˬ taˍ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 136 chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. 136 chi awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ ehˉ 26 maˬ hk'a peuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, kaˇ naˉ ehˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ yehˇ ve cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve chi G'uiˬsha a shuˍ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ bon awˬ shinˉ g'a le tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha hk'aˬ ma bon uiˍ chiˇ mvuh ve yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ teˇ maˬ le le k'oˆ a ve co co yeˬ chehˇ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ bvuhꞈ a ve chi ngaˬ hui hteˇ maˇ caˉ daꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ lawn hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te kuˬ leh shiˍ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh nyi a hteꞈ tawˇ teˇ yehˬ k'ai ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ laˬ awˬ laˬ hpehꞈ g'a leh miˬguiˬ awˬ kaꞈ k'awꞈ g'a leh sheh k'ai paˍ kaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ haˍ ve g'awˇ ve hk'awꞈ ma naˍ maˇ shiˍ ca g'aw kaꞈ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh sheh k'ai piˇ leh, yawˇ maˇ keunˍ ve kaꞈ maˇ g'a cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ leh, G'uiˬsha te g'a tcuh piˇ ve tehꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh yehˇ gaˇ ve biˇ jaˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma bon uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve, chiˇ mvuh ve kaˇ naˉ uiˍ 136 teˇ geh chi yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ G'uiˬsha taˇ piˇ leh dawˇ nyi chehˇ ve, 35 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ lehˬ ceˬ hk'awꞈ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ cawˇ ve teˇ geh cuˇ caˇ gaˇ ve meh. Teˇ geh Liꞈ hpu nyi laˇ sheˍ chi hk'e k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve chi kaˇ naˉ ehˉ teˇ maˬ le le kaꞈ cawˬ ve, awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Shiˉ aꞈ caˇ nyi k'o, nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha a shuˍ le tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh taˍ uiˍ taˍ mvuh htaꞈ g'a kuiˬ shehˍ hpaˇ yawˇ tiˉ yoˬ tehꞈ g'a na g'a cawˇ ve. Yaꞈ shu ka naˉ te leh sheh k'awꞈ g'aw k'ai nyi k'o, yawˇ lehˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ k'oˆ la k'o, shu a kaꞈ ca tehˆ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ jaˇ kaꞈ chaw hk'aw lo cawˬ ve, yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve a shuˍ le yawˇ hk'e tehˆ g'a ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ a ve. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, ka naˉ te leh sheh hk'aw k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ a shuˍ le. Ngaˬ hui awˬ pon htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpeuꞈ maˍ piˇ ve G'uiˬsha lehˬ, teˇ ceuˬ le hk'oˆ yawˇ lehˬ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, chiˇ taˆ piˇ ve maˇ k'oˆ, bon uiˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ g'a kuiˬ shehˍ hpaˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ liꞈ hpu bvuhꞈ ve chaw haiˉ caꞈ maˇ maˇ heˆ laiˉ taw cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ daꞈ jaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh awˬ g'aˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve chi yawˇ htaꞈ cawˇ jaˇ leh yawˇ g'a kuiˬ jaˇ ve, yawˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ g'a hpehꞈ, hk'a biˇ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te g'a ve g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chaw hk'aw lo chiˇ mvuh liꞈ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw teˇ co peuˬ teˇ co chiˇ mvuh leh, nawˬ te taˍ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw hk'aˬ ceh maˇ loˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh chi, awˬ baˬ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha chi hk'awꞈ ma chiˇ mvuh uiˍ ve htaꞈ keunˍ ve g'a yuˬ haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ chi g'a kaˇ tcuh piˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw dawˇ hk'aˇ hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ caˇ cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve yaꞈ nyi 35 hk'awꞈ mvuhˇ teˇ hpaˍ, a shuˍ le, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ chiˇ mvuh ve g'a kuiˬ jaˇ ve, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ yoˬ. Oˇ htaˇ cuˇ caˇ leh sheh k'ai laˇ ve taˍ laˇ ve nyi a taˍ sheˍ, chi beuꞈ miˬguiˬ chi hk'e te g'a ve maˇ sha mehˍ, haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ ngaˬ shiˍ ve oˇ ve 35 hk'awꞈ ca dawˇ nyi k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ laˇ awˬ yaˇ, chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpiˆ dawˇ chehˇ ve cawˬ ve. Oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ sheh k'ai leh hk'awꞈ ma ceh te puiˉ te hpehꞈ ve oˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ leh nawˬ hui nyi ma cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ cawˬ leh bon yehˬ chi teˇ maˬ te teh a laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a yuˬ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Laiˉ g'aˇ g'a shiˍ ve chaw hk'aw lo chehˇ ve leh chi beuꞈ maˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Laiˉ g'aˇ chaw hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ ve hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ chi teˇ maˬ awˬ pon g'a te a ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ hehˉ. Bon jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˉ leh k'o G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ piˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi chi beuꞈ 25 hk'awꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ kanˉ te g'a ve maˇ sha yaˇ. Ngaˬ ceuˉ caˬ k'o ngaˬ uiˍ ve mehˍ, ngaˬ hui te ve teˇ htehꞈ. Hpu shi kaꞈ ngaˬ laꞈ sheh k'awˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ceuˉ caˬ chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Leuˉ leh k'o ngaˬ hui สภาคริสตจักร hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ. ผู้ปกครอง k'oˆ ve le, Presbyterian k'o ผู้ปกครอง k'oˆ a kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve. Ceuˉ caˬ saˍ laꞈ k'o yawˇ k'oˆ yawˇ hkawˇ ceh g'a na ve teˇ g'aˇ ceh te ve. Chi pa taw kanˉ te tuˬ haˍ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ la ve ngaˬ hui ceuˉ caˬ oˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ 25 hk'awꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Hk'awꞈ ma yeunˇ hkanˍ leh naˍ kaꞈ maˇ shiˍ saˍ laꞈ-oˬ. Haˍ ve hk'awꞈ ma naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. G'a k'awꞈ kaꞈ hk'e cawˬ a paˇ. Ceuˉ caˬ nyiˉ jaˇ leh naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˆ faˆ ngaˆ teˇ pawˆ a paˇ. Oˇ hk'e k'o nyi ma kaꞈ sha jaˇ leh naˍ saˍ laꞈ. Maˇ heˆ leh k'o ceuˉ caˬ yaˇ hk'a leh maˇ caˍ maˇ htaw leh naˍ nawˬ aꞈ, maˇ k'awꞈ ca g'aꞈ caˇ k'o maˇ g'a caˇ hpfuhˆ leh naˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ. Maˇ sha nawˬ kanˉ te leh yaꞈ nyi g'a mawˬ ve, ngaˬ teˇ hkawˇ na nyi piˇ leh maˇ hk'awꞈ g'a ve awˬ hkawˇ teˇ maˬ oˇ hk'e yoˬ. 35 hk'awꞈ leh 25 hk'awꞈ G'uiˬsha kanˉ te la ve ceuˉ caˬ chi hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la ve chi a ciˉ hto aꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hk'awꞈ laˇ kaꞈ yaꞈ nyi g'a shiˍ g'a mawˬ ve lehˬ, uiˍ la chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve, lehˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la g'a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ mehˍ awˬ meꞈ hponˇ g'a cawˇ ve. Yaꞈ nyi chi g'a na piˇ tuˬ tehꞈ cuˇ caˇ. Chaw kaꞈ ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ leh ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aˆ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ yuˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh yaꞈ nyi g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a piˇ sheˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chiˇ mvuh 136 hk'awꞈ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hk'aˬ ma htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh kuiˬ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw hk'aw lo k'oˆ G'uiˬsha a shuˍ le tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve lehˬ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Nyi a laˇ sheˍ, ka naˉ awˬ k'oˆ ve yawˇ hk'aˬ hk'e le, aˉ tuˬ kaꞈ shu teˇ ceuˬ le hk'oˆ yawˇ te g'a ve, hpehꞈ la maˇ g'a kaꞈ yawˇ kanˇ paˆ awˬ lawn k'o yawˇ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ te g'a ve nyi. Mvuhˇ naw ma htaꞈ yawˇ hpanˍ ve, meuꞈ keu htaꞈ hpanˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ yawˇ hpanˍ ve, chi pa taw hk'a peu-eˬ nyi hteꞈ ngaˬ hui cawˬ ve chi, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw nyi kaˇ naˉ k'oˆ ve, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ uiˍ jaˇ ve a tuˬ htaꞈ te g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ ve, yawˇ yuˬ mehˍ a jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ taˍ ve, hk'a dehꞈ ca nyi k'o, a tuˬ chaw haˉ ca cawˬ mehˆ hpehꞈ ve chi nawˬ cawˇ meuꞈ keu ha pa chi aꞈ, cawˇ yawˇ cawˬ ve yawˇ chehˇ ve chi awˬ te maˇ k'oˆ, cawˇ yawˇ ตำแหน่ง k'oˆ ve le, oˇ ve kaꞈ jiˆ maˇ hpehꞈ ve law yaˇ. A ciˉ jiˆ a laˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le kaꞈ pa ve mehˍ leh, g'aˇ hteꞈ miˬguiˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve nyi teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh G'uiˬsha, chi pa taw chaw k'awꞈ cuˇ yiˍ yehˇ leh k'oˆ ve G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ te leh hpanˍ ve nyi g'a shiˍ ve. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, naˇ jaˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ceˇ yawˇ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve leh, mvuhˇ nyi leh ha pa yawˇ hpanˍ ve leh k'awꞈ k'oˆ sheˍ, hk'e ceh maˇ sheˍ, mvuhˇ nyi leh mvuhˇ lawꞈ k'aw htaꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yawˇ lehˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ lehˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le ngaˬ hui g'a yehˇ leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha te ve ceh haꞈ yuˬ leh yehˇ chehˇ ve ceh hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ g'a na cawˇ ve chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ a ve nyi cawˇ awˬ hk'oˆ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ chi hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve kaꞈ ca fuiˍ kaꞈ maˇ g'a shiˍ ve cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve chaw k'o maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hteˇ k'oˆ G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ ve tehꞈ yawˇ hui na maˇ g'a. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ dawˇ hpfuhˆ leh g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve miˬguiˬ chi a shu hpanˍ ve le, mvuhˇ naw chi hk'a peu-eˬ chi a shu hpanˍ ve le tehꞈ g'aˇ hteꞈ a chehˇ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve chaw yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ lehˬ liꞈ hpu hk'aw g'a nyi ve htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ hpanˍ leh yawˇ uˉ peunˍ ve leuˉ leh k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ ve chi aꞈ le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve shaˍ teꞈ g'a te ve, liꞈ hpu maˇ ca ve k'o hk'aˬ hk'e le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, Big Bang k'oˆ leh oˇ htaˇ awˬ hinˉ awˬ laˬ hk'awꞈ poˬ taˉ ve hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ shiˍ miˉ poˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ cawˬ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Hk'e te awˬ yanˇ hk'a mawˬ yehˇ ve hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ a yehˇ yehˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ leh keuˆ laˬ ve k'o, dawˇ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ ve G'uiˬsha hpanˍ ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te leh ngaˬ hui chaw yaˇ hpanˍ ve. Chi pa taw nyi taꞈ sheˍ ngaˬ hui a jaˇ, a jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ 22 ka naˉ 21 kaꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ ca daꞈ mehˍ. Tcuh yaˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve, ngaˬ hui a shu aꞈ le hpu taˇ cawˇ ve hpaˇ shiˉ kuiˬ cawˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yoˬ aꞈ, hpu nyi aꞈ hpu baꞈ chi a shu ve awˬ hoꞈ ha coˇ kaˬ lo nehˉ aꞈ le, dawˆ aꞈ le. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve coˇ ve awˬ ha chi Caesar. Hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, oˇ ve a shu ve awˬ hoꞈ ha k'o, oˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o, oˇ ve htaꞈ g'a piˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, teˇ pawˆ le awˬ lawn chi g'a kaˇ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ miˇ htuꞈ hk'a na maˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le meh a shu awˬ ha pfuhˇ a leh, G'uiˬsha awˬ ha pfuhˇ a ve yoˬ aꞈ. Chi pa taw nyi a sheˍ taˇ leuˆ piˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve, yawˇ hpanˍ ve leh yawˇ awˬ ha k'oˆ a ve hpanˍ ve, hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha awˬ ha hpanˍ ve ceh co ha ceh maˇ heˆ. Awˬ to kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi a sheˍ ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ te leh awˬ ha chi g'aˇ hteꞈ pehˆ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le awˬ to suhˉ k'awꞈ g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ htaˇ awˬ to biˇ jaˇ ve g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ lonˉ yaꞈ nyi g'a k'oˆ leh hpehꞈ chehˇ ve nyi, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. 35 hk'awꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve, dawˇ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ yoˬ. Leh saˍ laꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve hk'aw lo sheh k'ai tcuh ve chi pa taw hk'a peu-eˬ ca g'aw nyi k'o, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ kanˉ te g'a ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ teˇ yoˬ tehꞈ g'a na piˇ ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw chaw ca daꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha hpanˍ leh hk'e ceh hpehˇ ve maˇ heˆ law. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ g'aw k'ai ve k'oˆ ve, G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ leh hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ chi, yawˇ nyi haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yaˇ ve chi ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi hk'a dehꞈ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hteˇ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ la leh maˇ k'oˆ, oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ le chehˇ G'uiˬsha chehˇ yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aˬ le, suh kuiˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ suh kuiˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cawˬ ve, awˬ hk'oˆ G'uiˬsha chi hk'e le yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'aˬ ma cawˬ le. Hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ piˇ ve G'uiˬsha tehꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ, meuꞈ ve kaˆ ve, caˇ ve yehˇ ve maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve tehˆ nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ. Leh naˍ baˆ awˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ shu hpawˇ chehˇ ve, shu cawˇ tehꞈ tehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ cawˬ hk'e g'a nyi mawˬ ve, yawˇ hui ceh maˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hk'e yoˬ mehˍ. 35 hk'awꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ngaˬ g'a kuiˬ le. Hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le ngaˬ shu cawˇ ve, hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le lawˬ liꞈ kaˇ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, oˇ maˇ shu ca heuˆ leh maˇ k'oˆ, shu ngaˬ heuˆ la maˇ k'oˆ, naˬ cawˇ shu cawˇ ve hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le. Hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le naˬ gawˬ ve g'a hpfuhˇ ve, hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le yaꞈ k'a hk'aw yaꞈ daꞈ ve, hk'awꞈ nyiˇ pawˆ le ceuˇ caˬ hk'oˆ yaꞈ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi a sheˍ, ngaˬ hui hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha meh hk'a peu-eˬ hk'oˆ chehˇ leh, nyi haꞈ shaˉ leh yawˇ law vaˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ sheh k'ai leh ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ. Chi pa taw teˇ geh Liꞈ hpu g'aw leh teˇ geh awˬ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma bon uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Eˇjiˇtuꞈ chaw hui yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o ponˬ ve yoˬ. Yawˇ shu cawˇ maˇ shu awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hk'oˆ chehˇ ve. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve, G'uiˬsha maˇ hk'aˬ hk'e te g'a le. Shu awˬ ceuˬ te ve awˇ ha hk'awꞈ chehˇ leh chaw kaꞈ maˇ jaˇ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ vuiˬ g'aˇ hteꞈ hehˇ leh suh la ve yoˬ. Oˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha law G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn chi k'o, awˬ lawn chi ngaˬ hui caˉ daꞈ leh maˇ sheˍ laˇ-oˬ yaˇ kaꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve laiˉ g'aˇ k'o oˇ hehˆ paˍ miˬguiˬ, laiˉ g'aˇ k'o oˇ maˇ miˬguiˬ ceh, laiˉ g'aˇ k'o chaw kaꞈ paw a ve le, ngaˬ hui k'o chaw paw paw ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ ca hpfuhˆ nyi leh ca nyi htaˇ, nyi a taꞈ sheˍ, chaw kaˬ lo maˇ laˬ sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw htaˇ miˬguiˬ hk'aw laˬ ve leh, k'awꞈ ca chaꞈ nyi na nyi htaˇ, g'a kaˇ ve htaˇ miˬ chi chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Jawˇmawˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ htaiˇ cawˬ haꞈ jaˇ ceˇ. Chi pa taw awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ leh hk'aˬ hk'e le. Teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui oˇ kaˬ lo chehˇ ve miˬguiˬ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ oˇ htaˇ lehˬ, hk'a cawˇ-e hehˇ jaˇ ve htaꞈ shuˍ jaˇ. Oˇ ve baˬ leh a nyi chaw k'o laˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ 70 hk'awꞈ gaˬ, 50 hk'awꞈ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a mawˬ ve nyi a taꞈ sheˍ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ caꞈ ca chaꞈ nyi leh k'o, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui maˇ keunˍ ve teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ shu cawˇ, a shaꞈ kaꞈ shu cawˇ, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh yawˇ hui htaꞈ shiˍ sheh k'ai ve. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ nyi mawˬ piˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˉ caˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ nyi mawˬ piˇ. Leh k'awꞈ k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ chaw k'o lo, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ yawˇ hkoˇ nyiˇ hkoˇ pehˬ k'ai piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ kaꞈ tawˆ la ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'a peu-eˬ k'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha yoˬ mehˍ, ponˬ piˇ shehˍ hpaˇ yawˇ awˬ hk'aˇ gu leh k'oˆ chehˇ ve chi teˇ maˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi oˇ hk'e yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw lehˬ, G'uiˬsha nyi lehˬ yawˇ te hk'aˬ hk'e te piˇ ve g'a mawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ poˍ htaꞈ cuˇ ve oˇ kaˬ lo k'a suh piˇ lawˬ ve. Chi lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ te piˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cuˇ ve hk'aw lo g'aˇ tcuh piˇ lawˬ ve. Hk'aˬ ma aˉ tuˬ cawˬ le, chi a ca nyi k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ le. Awˬ meh cawˬ ve maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ kaꞈ g'aˇ tcuh piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh k'oˆ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te sheh k'ai ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ dawˇ ve awˬ lawn lonˉ chi G'uiˬsha sheh k'ai ve chi hk'aˬ hk'e le, chaw moˍ lonˉ hk'oˆ ceh dawˇ ve, bon yehˬ awˬ moˍ ceh dawˇ ve hk'e maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ ve leh ponˬ piˇ chehˇ ve mehˍ. Teˇ nyi le g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ kaˇ g'aꞈ maˇ ve laiˉ pawˆ k'ai ve leh, awˬ viˉ awˬ nyi kuˬ laˇ kuiˬ bon ca maˍ e k'o, ngaˬ yaꞈ k'aw hk'aˬ nyi kiˇ lo ceh a k'aw lawˉ chaꞈ nyi leh le, teˇ naꞈ teˇ k'ai ve mehˍ. A nyi shiˉ hk'awꞈ nawˉ oˇ ceˇ haˉ awˬ k'ai ve te ve k'awꞈ la ve ba nyiˇ maˬ k'awꞈ g'a laˇ lawˬ. Leh ปรับ ve le, oˇ kaˇ g'aꞈ geˬ ve k'oˆ ve daˇ. Teˇ pawˆ teˇ awˬ leh hk'awꞈ nyaˇ liꞈ ceh yehˇ ve te ve teˇ teˇ haˆ k'ai leh haˆ k'awꞈ la ve le. Teˇ pawˆ le kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ jawˬ ve, leh mawˬ chehˇ ve kanˉ hteꞈ kanˉ naˬ ve a shaꞈ suh ve ceˇ chaw iˉ ca mawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha na nyi piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ a shuˍ le, nawˬ meh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ lawˬ. Ngaˬ ceh maˇ heˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw G'uiˬsha leh maˇ ponˬ tcuh laˇ, maˇ sheh k'ai laˇ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo 35 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te 35 hk'awꞈ ponˬ g'a le. Ponˬ laˬ ve 35 hk'awꞈ ponˬ laˬ leh, shu ve maˇ mawˬ yaꞈ. 35 hk'awꞈ nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te laˬ ve hk'awꞈ ma ngaˬ hui awˬ hpawˇ ca nyi k'o awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'awꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh yawˇ ponˬ laˇ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi huˉ yeˬ chehˇ leh teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha hk'aw ma uiˍ ve teˇ geh yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve mehˍ. Leh saˍ laꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ maˇ shai k'ai-o hk'aˬ hk'e te ca huˉ yeˬ g'a tuˬ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve, ngaˬ teˇ shiˉ ve bon maˍ ve kaꞈ maˇ ve, teˇ pawˆ bon maˍ ve 10 naˍ liꞈ hk'e gu ve mvuhˇ teˇ hpaˍ suh la ve yoˬ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ Laˇ hoꞈ ve chi maˍ maˇ jaˇ ve mehˍ. Mvuhˇ shawˉ maˍ ve ceˇ, taˇ vaˇ maˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ maˍ ve ceˇ, bon hkawˇ hk'aˬ hk'e ca maˍ g'a tuˬ le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ nawˬ hui a. Liꞈ taˇ hk'aˬ ma maˇ maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi kanˉ maˇ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ te ve, aˬ mvuhˇ teˇ hkui awˬ peˍ k'awꞈ maˍ-o, ceuˇ caˬ yaˇ k'awꞈ deˇ ve, oˇ saˍ laꞈ hk'e le maˇ maˍ law, bon hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, cawˇ maˍ maˇ daꞈ k'o yawˇ k'awꞈ yuˬ baˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, maˇ sha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ huˉ yeˬ leh cuˇ caˇ leh te laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'a peu-eˬ a shu teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, g'a shiˍ leh g'a na g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha law mehˍ. Yawˇ teˇ yawˇ mehˍ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, maˇ keunˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ g'a cawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui hk'oˆ chehˇ leh yawˇ ponˬ tcuh laˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi teˇ hkawˇ ceh teˇ g'aˇ tawˆ la tcuh cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. A shu yawˇ awˬ to yehˬ k'a ceuˇ caˬ awˬ moˍ hk'oˆ hk'a peu-eˬ g'aw nyi kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw ma chiˇ mvuh tuˬ uiˍ ve htaꞈ teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Awˬ leh teˇ maˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'awꞈ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ a shu le hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o hk'aˬ hk'e le, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi nyi taˍ sheˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chehˇ ve hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ tehˬ awˬ na k'o miˬguiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu leh teˇ nyi k'o miˬguiˬ chi g'a chehˇ tuˬ k'oˆ leh chehˇ tcuh ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ piˇ ve. Chi lehˬ ngaˬ lehˬ awˬ ca nyi k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ ve mehˍ. Chaw awˬ moˍ kaꞈ oˇ kehˉ kaꞈ i jaˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ laˇ yaˇ laˬ teˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ maˇ cawˬ laiˉ kaꞈ hk'e te hpaw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ma le ngaˬ hui g'a chehˇ leh G'uiˬsha maˇ heˆ k'o hk'e te chehˇ sha ve maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'a mawˬ chehˇ ve, laˇ awˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve, Htaiˇ miˬguiˬ maˇ k'oˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ maˇ k'oˆ, Laˇ maˇ k'oˆ, maˇ miˬguiˬ hehˆ paˍ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ yaꞈ nyi chehˇ kuiˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ ve G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Nyiˇ ceuˬ nyi laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve, chaw hk'aw lo ca nyi k'o, laiˉ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ haˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca tehˆ k'o hteˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Maꞈ ca te tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha law vaˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh yawˇ htaꞈ piˇ ve chaw chi maˇ heˆ kaꞈ, maˇ ve chaw htaꞈ g'aˇ tcuh piˇ lawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Shehˆ teˇ maˬ, caˇ paˍ hk'oˆ g'aˇ piˇ ve, awˬ teˇ maˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca nyi k'o hk'awꞈ ma aˉ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ aˉ ve yoˬ. Awˬ chi hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw chehˇ ve teꞈ chiˉ maˇ te maˇ g'a. G'aˇ hteꞈ hpaw k'ai ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ co mvuhˇ naw ma hk'aw laˬ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve nyi sheˍ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ 6:6 k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ chi aꞈ caˇ tuˬ aꞈ htaꞈ pa taw ceh a shaꞈ teꞈ g'a maˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ maˬ le le yawˇ mawꞈ hk'aw tawˆ la ve htaꞈ na yuˬ ve taw nawˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve. Awˬ tehˬ awˬ na yuˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'awꞈ ma g'a caˇ g'a dawˬ ve chi hk'a dehꞈ k'o, G'uiˬsha yoˬ. Piˇ laˇ shehˍ hpaˇ chi g'a na g'a cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'oˆ ca nyi k'o, Chiˇ mvuh 136 ka naˉ 23 te 26 hk'aw k'awꞈ k'oˆ leh maˍ laˇ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui shuˉ k'ai ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˇ. Ngaˬ hui canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ caˍ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ caˍ piˇ shehˍ hpaˇ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ maˇ laˇ. Awˬ leh teˇ maˬ, chi pa taw mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ tsuhˇ suhˉ yuˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'awꞈ ma piˇ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ bon shinˉ daꞈ laˇ ve g'aw ve maˇ peuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ lonˉ chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ haꞈ shaˉ ve chi ngaˬ chaw yaˇ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ suhˆ tsuhꞈ hawˉ tcuh hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ yawˇ yuˬ law vaˬ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ ma te g'a ve a shu yawˇ ngaˬ kanˇ paˆ awˬ g'aˇ chi ma cawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha lawˬ, G'uiˬsha yoˬ tehꞈ g'a k'oˆ g'a piˇ ve mehˍ. Laˬ ve teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ma cawˬ, chi ma te puiˉ-a, hpu shi chi ma cawˬ, chehˇ sha ve kaꞈ hk'a ceh cawˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a na piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui 35 hk'awꞈ awˬ lawn lonˉ yaꞈ nyi kanˉ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'awꞈ ma G'uiˬsha le, yawˇ sheh k'ai leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. 25 hk'awꞈ saˍ laꞈ leh yehˬ k'a cawˬ kaˬ lo cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ve nyi ma cawˬ leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ shiˍ sheh k'ai laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Bon maˍ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ. G'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw kaꞈ ceh maˇ heˆ, htaˇ miˬ ceh ve laiˉ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve hk'aw lo awˬ bon shinˉ maˇ k'oˆ awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve bon maˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, leh g'a shiˍ ve, g'a te g'a taˍ ve teˇ ceuˬ le le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceh hk'awꞈ hpawˇ te chehˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ caˬ suhˉ caˇ ve maˇ k'oˆ, bon chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, chi kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ law vaˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ g'aw nyi ve, 35 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ leh ceh hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui te chehˇ ve kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh awˬ bon shinˉ cawˬ maˇ jaˇ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ. G'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo sheh k'ai leh, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, bon naꞈ laˇ tuˬ chi ma cawˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ g'aˇ hteꞈ nyi k'ai sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ hkawˇ teˇ dawˇ law leh hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve, teˇ ceuˬ le le 35 hk'awꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon uiˍ ve hk'aˬ ma le. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha tcuh laˇ ve yawˇ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ ma yawˇ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha hk'awꞈ ma awˬ bon awˬ shinˉ g'a chiˇ mvuh cawˇ ve teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Chi pa taw Chiˇ mvuh 136 chi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'awꞈ ma g'a te cawˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ htaˇ, yawˇ lehˬ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ ve teˇ g'aˇ tiˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve nyi. Yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le hpanˍ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a biˇ tawˆ la cawˇ ve shehˆ. Yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ yawˇ ceh teˇ lawˬ tehꞈ g'a na g'a cawˇ ve leh, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ sheˍ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ k'o haꞈ shaˉ ve k'oˆ htaˇ teˇ geh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ g'aw nyi. Chi pa taw 35 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a keunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ geh teˇ g'aˇ le le awˬ mehˆ mawˬ chi g'aw laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ-a, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ pawˆ awˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le.